Si Karbi Longri Abirta kelangver do-an arat aphan sitame neli men kardom pajir-iklo. Aphrangsi neli men lake Greatson Timung. Non pini neli ladak karjap, ladak Nijang Karbi Anglong, ladak Bithung constituency keparlo ladak Sing Teron arong Babu Tisso ahemtun alongsi ning recho kachethok chijil pon alongsi neli arjap ponlo. Ahok ili Karbi Honghari atum hako pirthe longle kangduk ahut pen sitame arnam arni aphan chepame do, athe chepame nangkok lapen tirim taram aphan sitame chepame nangkok. Labangso along ilitum okpran pen kedanglok lapen lukhi minu lahai pen kedanglok lahai sitame ilitum chepame nangne, sining recho karkli sitame isonlo. Sining recho karkli along ilitum arnam arni aphan sining recho aphan tame chechok chijil pon labangso along prekjam kaprek kaprek arnam sitame ilitum Karbi Honghari atum chechok chijil pon do lapen laso along ilitum tirim taram aphan sitame kachepame pon do. Lasi ladak pini lethot sitame ladak Tisso hem sining recho kachethok chijil pon along ladak komat avo phongsi ladak kachethok kachijil pon ma lapen ladak pini kachethok chijil pon along vomut vokan pen kedanglok, arum piangthin pen kedanglok pen habe bortemen konat pensi kevang ma lapen holhak holtebuk konat pensi kechepha pon ma alanglitum lapen labangso aputhak klardak abirta nanglitum aphan nangkevanpiji lapen nangkapachini ponji aphansi neli ladak pini arjap ponlo. Lasi tangte alanglitum aphan nelitum arju pon sinang. Ladak pini Babu Tisso avo phong ladak kechengsi sining recho kachethok pon labangso along alanglitum aphan tirikam atum aphan sitame neli athe theni karju pon aphan chesik ponlo lapen ladak kurusar atum aphan sitame vomut vokan pen kedanglok, arum piangthin pen kedanglok lapen ladak alanglitum holhak holtebuk konat pensi kechepha pon ma labangso aputhak neli klardak pen nanglitum aphan paklang ponji lapen nangthan ponji aphan neli non alanglitum tirikam atum adungsi dolo. Lasi aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha. Neli men Honsing Tisso. Lapen nangli rong abang ke? Neli rong ke Hamren. Hamren. Lapen non kedo ke Kheroni si do. Nangliphan kechengsi nangkarju pon kangtung abang ke lalo je pini nanglitum ladak kechengsi avo phong ladak sining recho kachethok chijil pon along vomut vokan pen kedanglok lapen ladak kopipi arnam masi nanglitum chethok chijil pon ma labangso aputhak nangthan-ik tha te. Kopipi arnam masi chethok chijil pon. Nelitum labangso sining recho kachethok, borkan kachethok along abang nelitum kechengsi sining recho chethoklo. Nelitum ladak sining recho kachethok along pini vojon kep si thaklo. Kechengsi abang ke vophonglo. Adunthu abang ke hi-i, abang ke ampetok, harata, birni, arni, sar lapen ke lamki. Lason, la-an si arkli ponlo. Lapen nanglitum ladak pini chethok chijil ponlo, vomut vokan lapen arum piangthin pen kedanglok labangso aputhak nangthan-ik tha te. Labangso aputhak neli thanji abang ke vomut vokan abang ke mesen, isi ta kaheno ave, lapen rum api amut angthin along kethan amat ta henopik pu kali seta neli mo atum nonsi ahok alam lo, kecheng ako pahemi pajangri amat anamri abang avedetlo. Amat non neli mo atum abang akimi avophong ache ajoine pen kadokave kethok kejir anta mesen, sewa pheta tirim atum abang la neli punu avophong pen tirim abang ke kethok abang kam nangkoklo, lasi tirim aphan itum chingduk ni pusi vomut, kolo bi, phak angthin along, amek anglong lapusi keklang kaprek kaheno thangta ave, muthe tirim atum aphan hala akesar avophong ho tirim kethokji abang nelitum halatum aphan chingduk nangji pu labang ke nang la-ansi ang kethan. Akaprek kaheno than tak tak le. Lapen holhak holtebuk konat pensi nanglitum kachepha ponlo pini ladak? Nelitum vophong pen amatsi holhak abang ke kechengsi abang ke nelitum abang ke nelitum angjirlo. Nelitum ha Rongkor Terang hem. Nelitum angjir Sika Tissopi aphansi chepha ponlo. Pen Sika Tissopi ma pi oso nepchomsi asopi ha Borpathar si kele, Han Teron hem si kele, Sondoni Terangpi, Ritima Terangpi laphansi chehanglo. Adunthu abang ke lake ingjir arlo lo. Anpar ke phili chehang abang ke pen Ritima Terangpi lo. Adunthu abang ke hala nihu akong abang ke ladak nelitum mok chuvek ke be kro asor, be asor aphan penak, lasi neli pinu chiklipo aphansi nihu akong hor hahaklo, pen phili abang ke pen thanlo hala Terang hem neli ingjirpi asopi aphansi hanglo. La-an chot nelitum horhak pini chepha pon abang ke. Arong abang ke dak dak pini than. Arong abang ke ingjir arlo abang ke Rongkor lo, phili abang ke Borpathar, lapen nihu akong abang ke dak amat adung het, arong abang puni dak arong ho. Bongrung arong, Chongkan Bongrung arong, Dongka Bongrung arong pusi pu la phili lo pen ke NEHU kebi abang ke Hamren pen Tokbi hem pen si phalo. Ambinong. Ambinong, Hamren Ambinong pen si. NEHU kebi abang ke phaponlo. Arloso NEHU abang lo lake. Alanglitum aphan sitame choro parpiklo pini ladak Babu Tisso avophong kechengsi sining recho aphan kechesokpon alanglitum vomut vokan pen kedanglok, phangthin pen kedanglok sitame mesen me-et pusi alanglitum pen nangchethandun lapen asapso Rumpi Angthin along abang ke kethan abang ke alanglitum pen tirim aphan asapso chingdukpon nangji pusi alanglitum pen nangthanpon, lasi alanglitum aphan sitame labangso aphuthak alangli klardak pen nangthandun apot choropon parpiklo alanglitum aphan. Alangli sitame, alangliphan sitame neli athe thini kachingki mate karjuponji aphan neli chesikponlo, aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta pen kardom nangpajirlo, kardom. Aphrangsi nangli men chethan-ik det. Neli men Thare Bikrom Tisso, neli ladak, neli rong ke Chongkan Sing Teron arong lo, lapen neli pinso abang ke Aklengsi lo. Lapen nangliphan nangkarjupon kangtung ke lalo je nangliphan ladak pini kechengsi nangli sarbura avophong along ladak sining recho chok chijilpon mesen me-et pen kapachun long apot komat masi nangliphan nangcherap nangchetongdun? Aphrangsi nanglitum labangso neli hem sining recho chorkli chopiju along nanglitum nangchetong apot chorolo. Lapen neli labangso sining recho mane chethok chijir kapachun long ke neli ning aphrang kechengsi ahormu ke ning duk-o mat lason arkli ning pu pen ke. Sitame neli kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir achor Sangpi Kache Teronpi alangli neliphan longhong mate la non chethok chijir aphan pu nangnampidun ajoine. Lapen aphi thu ik Mongol Sing Ronghang, pilo CEM sir a PA alangli nangcherapdunlo. Lapen ke aphi Rongkhanglem chairman nangcherapdunlo. Lapen ke nepinu lo, nepinu Maikon Teronpi, Sangpi Maikon Teronpi, Sangpi Mir-et Teronpi, lapen ke lasonsi jirpo jirpi atum nangcherapdunlo, lapen ke CEM sir ahem achor Sangpi Kache Teronpi alangli bong sitame neliphan nangcherapdunlo. Lapen penang an atum neliphan nangcherapdun pen neli labangso pini sining recho chethok chijir pachun longlo. Lapen ning aklong mesi choro pajirlo alanglitum aphan neli kedokdet keboidet ajok sitame neliphan lapuson nangcherapdun pen lapuson nangpachundun along nangkarjapdun apot neli ahin pen ning aklong pen chorolo. Anchal. Lapen labangso mesen me-et pachun long komat mat aphansi nangli ako kachoro pajirpon thulang? Neli kachoro pajirpon kangtung abang ke lalo, BJYM President Arun Terang aphan talo, lapen ke aphrang BJYM President along Longki Ronghang, lapen lasonsi Sonjoy Timung, lapen lasonsi Anondo Ronghang, lapen lasonsi Humson Teron, Rajesh Teron, Martin Teron, lasonsi Jackson, lapen ke dolang kaprek kaprek atum ta nangcherap sitame amen ke neli ta lapu pu-et-edetlo, sitame lang nangcherapdun an atum aphan ning aklong pen kachoro pajirsi lapu-ansi neli lamthe ingtonkoklo. Tisso hem achojun kechengsi avophong ba, Babu Tisso avophong kechengpon along ladak longri habe atum pen sitame neli athe thini karjuponji mane kachingki chethan aphan neli bor-iponpo, non neli longri habe atum along an dam pen athe thini arjuponpo, to nangdun-ik tha. Non neli ladak Umahapati longri habe pensi ladak pini Tisso hem chojun along alanglisi ladak habe aman pen nangchetongdunlo, lasi alangliphan neli athe thini vet pusitame karjupon aphan chesikponlo. Aphrangsi nangliphan Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha. Neli men ke Sondro Sing Timung. Lapen neli dak ke Umaharapati alongri ke Umaha Habe Riso. Umaha Habe Riso lo. Nangliphan kechengsi nangkarju kangtung abang ke lalo pini ladak Tisso hem ahemtun along, achojun along nanglitum kethekdun long pen chethok chijil pen kedanglok, vomut vokan, arum piangthin pen kedanglok labangso aphuthak nangthan-ik tha te. Ahoklo, nangtum non pini nangkarju, pini ladak Tisso hem, Tisso sangho atum achojun abang vomut vokan pen chenglok, phakangthin kopi koson ma, kethok kejir mesen ma, heno ma pu ahoklo, nangtum nangkarju abang mesen alamlo. Lasi pini kethok kejir abang ke vomut vokan abang ta heno-e, lapen phakangthin abang ta heno-e mesen. Lapen alangtum amut sitame kekok ari ta thipikpak, lapen amut the-o. Lasi alangtum la jongsi chikipon, ison sonni do lahai chikiponlo pulote alangtum aphrang abang ke kemisi atovarsi kevangbomlo. Lapen nangliphan nangkarju thu kangtung abang ke lalo pini nanglitum ladak Tisso hem chojun along nanglitum van ko-ansi chipiponpo pini nanglitum ladak? Nelitum dak abang ke, nelitum longri along abang ke ser van ke van kep do. Ser van van kep do, lake habe bangphli van phlilo, hemai atum vanilo, throklo, burtimen vani, nerkeplo, lapen pherangke ra vanilo. Lapu-an pensi, itum la van kep, ser van kep. Neli thos tame nanglitum. Dolang. La, nelitum la longri isi abang ke lalo, ser van keplo. Mo heta neli thanlo Habe bangphli, Hemai banghini, vanthrok lo, Bortimen banghini, nerkep lo, lapen Pherangke banghini, kep. Ta vankep lo, lapen laso pen apar. Ako ladak longri longpat chetong do. Lasi longri long abang akethe, longri long tame ako akethe keding atum piponpo. Lasi longri long pen abang ke kahumri chengji abang ke lake Habepi kong alongri pusi pukoklo. Lahai chipipondet pensi aphi ako ser dolang, ser abang ke lake Chinthong lapen Amri. Ta non abang Chinthong ta do, Amri ta do pote Chinthong aphan ta pipo, Amri aphan ta pipo, ta rave pote la, ta pini dak chethekpon long ateng ke Chinthong abang ke do. Chinthong aphan ser hong do, si ser hongni lo se, pini chetong. Lapen ladak athipi alam abang ke longri Habe atum aphan kopi aphansi chojun along chehangpon nangkoklo? The ahok lo, nangtum nangkarju ta mesenlo. Chojun chuku ahut kopi apotsi Habe atum aphan kehangpon nangkok ma? Labang ke langdam lo pote ha laso sining recho aphan so kangthi kangchai kebipi kapanong kebipi ahut ta halaso pensi kahoron pon kecheng. Mo laso along hong nangbipi jongsi mesen mo thephong dingphlong lo mo. Mo ajor kre kethe mo akri kethe mo kunchi kethe kundang kethe te mo. Longri Habe pen longpat Habe pen mo. Achom pen aphang pen longri longpat pen mo. Cho arong chelang nang, jun arong chelang nang pu. Lasi lo. Lapen longri Habe atum abang ke lake longle recho lo. Sining recho abang ke kurusar atum lo. Latum hadak anam ani chepamepo lapen Habe atum anam abang ke lake dak longle recho lo, dak lo, dak kedo akethe keding atum lo pen, dak ke pen kecho kejun hormai horthai pen chenglok angton kacheron kachebakpi ahemphu lo. Lasi so apotsi hang nangkok. Alangliphan sitame choro parpiklo, alanglitum kethekdun long pen ladak Tisso hem ahemtun along pini ladak kechengsi avophong ladak sining recho aphan chethok chijil pon lang vomut vokan tame mesen pusi alangli pen nangthandunlo lapen arum piangthin tame alangli mesen pusi nangthandunlo lapen kopi apotsi Habe Bortimen atum aphan sining recho kachethok along chohangpon nangkok ma labangso aputhak sitame alangli pen klardak pen nangthandunlo, alangliphan sitame choro parpiklo. Ladak Tisso hem ahemtun along ladak kechengsi Babu Tisso avophong sining recho chethok chijil pon along pu alanglitum West Karbi Anglong BJYM a-president pen atum lapen abitung nu sa alanglitum nangchetongdun, lasi alanglitum aphan sitame neli the thini karjupon aphan chesik ponlo, aphrangsi nanglimen chethan ik tha. Nelimen ke Anando Ronghang lapen neli non ke West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party Yuva Morcha President mate amei phu iklo. Nangliphan nangkarjupon kangtung pon abang ke lalo je pini ladak Tisso hem ahemtun along sining recho aphan chethok chijil pon along nanglitum nangchetong, nangli kopisi kechengsi lamthe chepaklang pon kangtung? Neli ahin pen lamthe chepaklang alam abang avelo. The alangli Bikram Tisso akhei sitame alangli nelitum aphan patumi khobor nangpale iklo he, alangli hem labangso sining recho kachethok-i pu labangso khobor nangpale amatsi pini nelitum la team hoi pen ta alangli hem an labangso sining recho karkli mate kachethok along nangchetongdun ning aronglo, lasi itum team hoi pen tame vanglo, nangchetongdunlo lalo. Kaprek kethang ta avelo. Alangliphan pusek tha. To, pini ladak Tisso hem sining bari the sining recho chethok pon along nanglitum aphan nelitum holhak holte bo konat pensi kechopha pon ma, longri Habe lapen longri asar Bortimen konat pensi kechopha pon ma, holhak holte bo alanglitum konat pensi kechopha pon ma, lapen alanglitum ladak chethok chijil vomut vokan pen kedanglok, arum piangthin pen kedanglok sitame alanglitum pen nangthandunlo, lasi la alanglitum pen klardak pen nangpachinidunlo, lasi pini nelitum Karbi Longri Abirta atum pen nangli bitung atum pen nanglitum aphan pini birta nangkevanpi pon abang ke la-ansi ingtonpon koklo, lang-ik ver tha Karbi Longri Abirta, dome thakme.